'Cause this is my legacy, legacy. Hai, selamat datang ke Legacy.tv interview, dan inilah interview yang kedua yang kita lakukan pada hari ini. Dan kalau penonton belum lagi menonton interview yang pertama, saya cadangkan kamu melihat interview yang pertama. Dan kali ini kita bersama dengan Pastor Peter Diran, dan nanti saya biarkan dia memperkenalkan diri dia sendiri. Dan kalau kita melihat bahwa Pastor Diran ialah salah seorang yang mendorong saya untuk terus melakukan social media seperti ini, dan saya banyak ditolong dan juga didorong oleh Pastor Diran sendiri, dan dia sendiri juga pernah menolong dalam Bible study bersama dengan kami. Dan juga satu peristiwa Pastor Diran yang saya teringat, yang one of the thing yang saya remember the most is that when bila kita bertemu di McDonald's, and you come and meet me, and you come personally, although in the midst of your traffic jam dan sebagainya, and you meet me, you share to me tentang how to speak in front of people, and you give tips dan sebagainya. And I really appreciate that, and because I love what you do, dan especially dalam Cinta Bijak, kalau penonton yang belum lagi pergi ke Cinta Bijak, pergi ke Instagram Cinta Bijak, dan di sana kita melihat banyak nasihat yang Pastor Diran akan berikan kepada kita. Dan sebelum kita pergi kepada tajuk kita hari ini, saya minta Pastor Diran untuk kenalkan diri dia sendiri. Oke, Hai Angeles dan Richard, dan terima kasih kerana pilih saya untuk di-interview. Terima kasih untuk apa yang kamu sedang lakukan. Terima kasih untuk setiap video yang dibuat. Terima kasih untuk setiap Bible study yang dibuat. Semua usaha untuk mengajar orang, usaha untuk memperbaiki diri kamu sendiri dan memberkati melalui online. Saya sangat-sangat terujalah melihat kemajuan dan pelayanan kamu. Okey, perkenalkan diri saya. Okey, saya seperti yang diberitahu, nama saya sudah tahu. Dahulu seorang pastor, menjadi pastor bila umur 19 tahun, dan kerana umur yang muda, tidak diberi peluang untuk mempastor orang tua, dan sebenarnya sampai hari ini tak ada peluang untuk melayani orang tua, sedikitlah. Kebanyakan pelayanan saya antara orang muda, dan kerana bersama dengan orang muda, satu daripada topik yang tak pernah luput dan tak pernah henti ialah masalah percintaan dan persoalan perhubungan. Sebab itulah akhirnya tercipta Cinta Bijak 101. Yes. Okay? Ya, saya just curious untuk pendengar yang menonton Legacy.tv. Pastor Diran itu daripada mana datang ayat daripada nama Pastor? Nama dari bapa, kerana saya bangsa dan lain-lain, dan bapa saya campuran, mak saya campuran, dua bangsa, jadi saya 4 bangsa semuanya. Dan sebenarnya Diran itu disebut Dirun kerana Diran dalam bahasa Inggris, tapi saya bukan, nama itu bukan bahasa Inggris, itu nama Belanda. Jadi sebutannya Dirun. Dirun, ya. So minta maaf dengan mispronounce ya. Tidak apa, kamu dimaafkan. Dan Pastor Peter sekarang berada di farm sendiri, ya kan? Ya, saya ada tanah atau ladang kambing 7 ekar dekat Serian, dan memang tersangkut di sinilah sewaktu pandemik ini, dan mungkin akan tinggal di sini selama kerajaan Malaysia mau saya tinggal di sini. Tambah 2 minggu lagi. Dan mungkin sampai tahun depan. Dan kalau para pendengar mendengar ada bunyi ayam berkokok, itu maksudnya masa sudah. Ya, dan mungkin ada bunyi kambing dan biri-biri juga. Tapi ayam berkokok adalah. Ya. Okey, kita boleh berbual dalam 1 jam dan sebagainya. Tapi untuk topik kali ini topik kita adalah 5 cara untuk move on selepas putus cinta. Bagi mereka yang menonton ini dan kamu berminat dengan topik ini, Pastor Diran sendiri sudah post
kesimpulan daripada apa yang dia akan kongsikan kepada kita dalam Instagram, tetapi dalam video ini kita membiarkan Pastor Diran untuk menjelaskan apakah kelima cara ini untuk putus cinta dan sebagainya. Dan ini memang fenomena yang ditambahkan lagi dengan K-pop drama sekarang. Jadi intensity of putus cinta itu susah. Jadi saya biarkan Pastor untuk berkongsi kepada kita 5 cara, dan dari sana kita boleh perhatikan dan bincangkan sedikit. Yes, Pastor. Oke, sebelum saya kenalkan 5 cara ini atau 5 langkah ini sebenarnya, saya mau tekankan sedikit bahwa putus cinta ini ialah satu fenomenon kerana orang tidak pandai bercinta. Dan kerana nilai-nilai pahaman dia tentang perhubungan cinta dan cara dia memulakan perhubungan semuanya salah. Jadi risiko atau apa kata orang, kebangkalian, possibility putus memang sangat tinggi. Okey. Jadi katakanlah akhirnya putus. Kamu yang memutuskan atau dia yang memutuskan, hakikatnya perhubungan itu sudah putus. Dan bagi saya, cara paling senang untuk memahami atau menangani putus cinta ialah ibaratkan putus cinta itu seperti mana kekasih kamu, isteri kamu, suami kamu, ibu bapa kamu meninggal dunia. Seorang yang sangat dikasihi, seorang yang sangat rapat dengan kamu, dia meninggal dunia. Ya, sebab pengalaman putus cinta tidak jauh beza daripada pengalaman seorang yang dikasihi itu meninggal dunia. Ya, dan kalau ini disedari, perkara pertama yang perlu disedari ialah bila orang meninggal dunia, orang itu dikuburkan. Orang mayat dia dimasukkan dalam kotak dan ditutup, dan kotak itu dimasukkan dalam tanah dan ditutup. Maksudnya tidak ada lagi peluang untuk memulakan atau sambung semula. Ya, ramai orang tanya saya, Pastor, nanti ada harapankah untuk sambung balik? Pastor, dia rujuk balik dengan saya. Haruskah saya rujuk dengan terima dia? Ingat, kalau kamu setuju untuk putus atau kalau kamu mau putus, maksudnya kamu setuju untuk kuburkan perhubungan itu. Jangan sama sekali gali kembali. Sebab itu dalam Cinta Bijak saya selalu tekankan. Putus sekali, putus selamanya. Bye-bye. The end. Habis. Jadi ini langkah pertama. Mesti dipegang, mesti diterima. Dan dalam kematian pun macam itu. Memang sangat susah untuk akhirnya mengakui dia tidak ada lagi. Dia sudah meninggal. Sebab itu proses penguburan ialah satu proses yang sangat baik. Sebab dia membantu kamu secara fizikal melepaskan. Dan dalam putus cinta pun mesti sedar. Dia tidak ada lagi, saya tidak ada boyfriend lagi, kami tidak wujud lagi, perhubungan ini tidak ada lagi. Habis. That's langkah pertama. So yang dimulakan tadi adalah permulaan dia yang salah dahulu. Itu yang menyebabkan leading to that broken relationship. Dan Pastor menggunakan bukan dia salah atau betul. Sebenarnya dalam putus memang senang mau cari siapa yang salah. Tapi jawaban saya ialah apa guna tahu siapa yang salah? Sudah habis. Perhubungan itu sudah mati. Apa yang menyebabkan perhubungan itu mati, mengetahuinya tak ada guna. Sebab dia tak boleh dipakai dan paling tidak akan menghasilkan perasaan benci atau perasaan menyesal. So jangan bawa masuk siapa yang bersalah, sebab putus. Just akuilah sudah putus. Habis. Acknowledgement yang I think is ending sudah kan? Ya, ia sudah end. The end. Mesti. Selagi tak boleh diterima, selagi tak boleh diproses sebagai kebenaran. Okey, kita putus sedikit dan kita tunggu lagi panggilan daripada Pastor Peter
untuk setutup ni, dan nanti kita sambung kepada poin yang kedua. Hai, boleh dengar? Yes, kita putus sedikit. Itu masalah lain. Okey. Ya. Dan Orang tu mesti mengakui sudah habis. ya. That's the first step. Dan analogi yang saya gunakan ialah seperti pergi mengkuburkan kematian dan sebagainya. Dan ada orang tidak melihat ini sebagai ini terlampau kasar, ini terlampau over. What is your response? Sebenarnya tidak over. Baca mana-mana buku psikologi dan dia akan terangkan bahawa pengalaman putus tidak jauh beza daripada pengalaman orang yang dikasihi meninggal dunia. Jadi itu sebenarnya kita juga harus sedar bahawa putus ini bukan sesuatu yang remeh-temeh tau. Ini satu trauma dalam kehidupan orang. Dan bila dia tak sedar ianya trauma, dia tak ditangani dengan betul. Sebab tu lepas tu ada banyak lagi masalah lain lah. So, mungkin kasar tapi itu hakikatnya. Okay. Itu yang akan kita dengar. Kalau sesiapa yang join seminar Cinta Bijak dan sebagainya, you want to come, you want to hear the truth, come and listen to this. Okay, poin yang pertama kita lihat adalah teknologi mengkuburkan. Kita guna teknologi yang pertama, yaitu tinggalkan mayat yang dikebumikan dalam kubur. Dan poin yang seterusnya, Pastor. Okay, analogi ini akan dipakai untuk semua 5 poin. Kerana bila orang yang dikasihi meninggal dunia dan dikuburkan, satu lagi perkara yang tak akan terjadi lagi ialah kamu tak boleh berkomunikasi dengan dia lagi. Okay. Ini poin kedua, ya? Tak boleh cakap dengan dia lagi. Dia sudah di dalam kubur, kamu di atas tanah di planet bumi. Ya, dan sama juga dalam putus cinta. Jangan ada apa-apa komunikasi dengan ex kamu. Atau dalam bahasa Melayu, putus perhubungan. Halo, perhubungan kami kurang jelas di sini. Itu kurang jelas. Tapi kalau perhubungan, komunikasi putus, maksudnya tidak ada lagi. Jadi bila kamu setuju untuk putus, apa yang disetujui ialah putus perhubungan, putus kontak, putus komunikasi. Dan bagi ramai orang, aduh, itu sangat susah, kan? Sebab ada yang mau stalking di FB, tengok apa ex dia buat. Ada yang ex tak pandai mengakui yang sudah habis, jadi asyik telefon, jadi tidak tahu mau jawab ke tidak. Dan macam sekarang ini terkurung dekat rumah, pandai rindu. Akhirnya tak tahan WhatsApp X. Tapi ini ibarat kamu cuba berhubung dengan orang yang sudah mati. Satu, tak patut dibuat. Dan kedua, kalau kamu cuba melakukannya hari ini, orang tahu kamu kurang siuman lah. Ada masalah. Sama juga dengan putus cinta. Kalau setuju putus, bukan hanya yang putus cinta, tapi putus perhubungan. Ini akan membantu pulih. Ya, tapi Pastor, saya kan pendengar. Tapi bolehkah kami jadi kawan? Lama. Tak boleh. That's another thing. Fikir masak-masak bila kamu mau putus. Sebab kalau ikut jalan yang betul, kamu harus kawan dulu, sahabat dulu. Selepas itu sesuai dengan penilaian kamu memilih untuk menjadi kekasih. Dan sekarang kamu sudah putus. Apa yang diputuskan ialah kamu sudah pilih untuk buang orang itu, tolak orang itu. Dan bila orang itu ditolak, dia ditolak sebagai sahabat dan juga sebagai kekasih. Interesting. Kerana kalau kamu putus tapi masih sahabat, apa perbezaan masih
apa perbezaan masih sahabat dan masih kekasih? Kurang lebih sama kerana kamu masih berhubung, masih ada interaksi. Tapi balik pada analogi saya, jangan berinteraksi dengan mayat. Sudah dikuburkan, jangan pergi gali dan pegang dan cakap dengan mayat itu. Ex kamu perlu dianggap sebagai mayat dan perlu dihormati, tinggalkan dia dalam keranda. Jangan cuba komunikasi. Sebagai kawan kah, sebagai kenalan kah, dan itu sakitnya dan jahatnya putus cinta. Kamu bukan hanya putus cinta, kamu hilang satu pribadi yang dahulu dianggap sangat spesial dalam hidup kamu. Ya, dan itu juga lead kita kepada poin yang ketiga, yaitu kita kena bersihkan rumah. Saya mengalami atau ibu saya dan adik saya meninggal dunia dalam masa beberapa minggu saja, 2-3 tahun yang lalu. Dan satu perkara yang paling sakit dan sedih untuk dilakukan ialah membersihkan bilik mereka dan rumah mereka untuk menentukan barang apa yang mau disimpan, barang apa yang tidak mau disimpan lagi. Ya, itu yang dibuat bila orang yang dikasihi meninggal dunia. Bila orang yang dikasihi kita putus cinta dengan dia, itu sama juga. Banyak barang dia, hadiah-hadiah dia, surat dia, teddy bear yang dia beli untuk kamu, berjuta-juta gambar yang disimpan dalam telefon. Soalannya ialah kalau dia sekarang bukan sahabat kamu lagi, sekarang dia bukan lagi kekasih kamu lagi, apakah semua ini membantu kamu untuk move on atau buat kamu rasa sedih, buat kamu rasa rindu, atau buat kamu rasa marah dan benci? Jadi semua benda-benda ini boleh mencetuskan apa yang tak sehat. Dan cara yang paling senang ialah buang semua benda ini. Buang semua, kata orang petik, trigger ini. Buang semua pencetus ini. Dan juga, apa guna semua barang dia lagi? Kamu bukan kekasih dia lagi. So, kenapa mau simpan semua barang ini? Kan? Yang paling kasar dan kejam ialah kau bakar semuanya lah. Simbolik. Kalau baik hati sikit. Ya, simbolik. Sebenarnya saya dapati mereka yang kalau peristiwa putus itu sangat tragik atau ada banyak yang jahat di sebalik putus itu kan, membakar semua milik orang itu ialah satu cara yang sangat membebaskan. Bila dia dilepaskan dan dibakar dan habis, tak ada lagi dalam dunia. Tapi kalau taklah tragik sangat, ya, dan kamu tak benci sangat, atau marah sangat, atau luka sangat, barang-barang itu mungkin boleh diderma pada orang lain, ya. Bagi teddy bear itu dengan orang lain lah yang boleh diberkati, itu pun boleh. Tapi pokoknya apa yang dari dia yang mencetus emosi yang tak membantu harus disingkirkan. That emotional attachment tu yang suka. Ya, betul. Sebab kamu mau bebas dari emotional attachment itu. That also lead to point number 4, yaitu memory. Betul. Dan sebelum itu perkataan emotional attachment. Semua emosi terhasil kerana memory. Apa yang difikirkan menimbulkan perasaan. Ya. Jadi soalan yang saya paling banyak terima bila putus ialah bagaimana boleh saya lupakan dia? Soalan saya yang pertama ialah kenapa kamu mau lupakan dia? Bayangkan kan kalau ibu kamu meninggal dunia atau bapak kamu meninggal dunia dan kamu tanya saya, bagaimana boleh saya lupakan bapak saya dan mak saya? Saya akan tertanya, kenapa pula? Ya. Jadi bagi saya orang yang tanya, bagaimana boleh saya lupakan ex saya? Itu tanda dia ada benci. Dia ada marah. Dia ada luka dalam hati dia. Jadi memory ex dia buat dia sakit.
memory X dia sedang memahitkan hidup dia. Jadi bagi orang yang macam ini, apa yang harus buat dengan memory bukan ialah bagaimana hilangkannya, tapi bagaimana buang bisanya. Sebab memory kekasih dia itu sangat berbisa. That's why every time dia remember kan, bisa itu buat hidup dia pahit, buat hidup dia sakit. So how you buang the bisa? Caranya senang tapi paling susah. Satu ialah setiap kali bila ingat sesuatu tentang ex kamu, bersyukur banyak-banyak pada Tuhan. Jadi kalau tiba-tiba teringat jalan tepi pantai bersama ex, bermulalah dengan bersyukur. Bapa di surga, terima kasih pada hari itu saya berpeluang berjalan-jalan dengan dia di pantai, pantai, menikmati suasana di sana, menikmati hadirat dia. It was a special time pada hari itu. Terima kasih untuk special time itu Tuhan. Jadi serta-merta memory itu menjadi punca bersyukur. Dia tidak lagi ada peluang untuk buat kamu fikir yang buruk-buruk. Kedua, berkati ex kamu. Serta-merta, Tuhan, saya berkati ex saya. Berkati dia kerana dia susah payah bawa saya ke pantai. Berkati dia kerana apa yang dia telah buat untuk saya pada hari itu. Dan semoga hari ini pun dia masih sihat, dia masih gembira dan berpeluang pergi ke pantai. Mungkin dengan orang lain, tapi berkati dia. Jadi sekarang memory peristiwa itu menjadi punca syukur, dan orang ex kamu dalam memory itu menjadi bahan doa untuk memberkati. Buat ini beberapa kali selama beberapa minggu atau bulan, saya dapati memory dia akan kurang, dan kedua kalau teringat pun, tak ada keinginan, saya mau lupakannya. Tapi akan timbul, thank you Tuhan. Berkati dia. Amin. See? This is mudah tapi susah. So ini kena disiplinkan diri untuk lakukannya. This is jadi ini very yang interesting. Ya. Oke. Mau poin yang kelima? For any yang viewer dekat sini, I really recommend that sebab we want to make kita mau buat video ni as concise as possible. Tapi if you want to know more maklumat yang lebih lagi, just go and ask Pastor Peter. Saya akan bagi link dan sebagainya, so that you can continue to contact dengan dia lah. Poin yang kelima. Tolong DM saya di Insta. DM saya di Insta. Oke. Baik, poin yang kelima. Saya nangis bila mak saya dan adik saya meninggal dunia. Dan tidak ada orang berkata, "Hish, jangan nangis." Kerana nangis ialah respon semula jadi yang sehat bila kehilangan. Lagi-lagi kehilangan orang yang dikasihi. Jadi kalau putus cinta, kamu kehilangan. Oleh itu, tolonglah nangis. Tak salah nangis. Tolonglah bersedih. Tolonglah berkabung selama beberapa bulan kalau perlu. Cuma, jangan over lah. Contohnya bila nangis, ini satu tips saya. Beritahu diri kamu atau beri diri kamu had masa untuk nangis. Okey, kamu sedih, kamu mau nangis kerana sudah putus. Okey, saya akan nangis untuk 5 minit. So, nangis. Bila sampai 5 minit, tarik nafas, cukuplah. Nah, jadi kamu telah benarkan diri kamu bersedih, kamu telah menunjukkan sedih itu dengan cara yang sehat, itu menangis, tapi kamu kontrol. Dan jangan expect akan happy dalam masa beberapa minggu. Dari segi kajian psikologi kan, antara 6 bulan hingga 2 tahun baru kamu akan hampir pulih. Dan memory kekasih lama tak ada elemen sedih sudah. Jadi sorry lah bagi mereka yang putus. At least 6 months kamu akan dalam keadaan sedih dan murung.
Tapi sedar is a natural response dan kawal respon itu. Jangan let go sajalah sampai terlebih pula. But Kedua, ya. But what if sebab I'm a man kan nangis as a man is weak, a form of weakness. How if we are as a man? Siapa punya ajaran itu? Siapa punya ajaran yang kata nangis itu man weak? Saya tahu satu man yang hebat tahu, namanya Yesus. Kamu tahu tak, kawan baik dia meninggal dunia. Dia berdiri di kubur kawan dia dan kamu tahu apa dia buat? Dia menangis. Dan Alkitab berkata dia menangis kerana dia mengasihi kawan dia yang sudah mati, yang sudah putus hubungan dengan dia. Kan? Kalau kamu seorang lelaki dan kamu mengasihi perempuan itu, sekarang sudah putus, be a man, be like Jesus, nangis. Yes, Sehat. Sehat. The point tentang menangis ni is not just for women dan sebagainya. This is universal. Cry. Just take Yes. Ini ialah nangis ialah respons menjadi untuk emosi. Jadi kalau kamu sedih, tapi kamu tak boleh nangis, you have emotional and psychological problem tau. Kamu tak dapat express kesedihan kamu dengan cara yang betul dan sehat. Teruskan. So please cry. Ya. Dan tapi ini tambahan saya. Jangan nangis seorang diri. Pastikan kamu bersedih bersama dengan orang yang boleh tumpang sedih dengan kamu. Maksud saya, kelilingi diri kamu dengan orang yang masih mengasihi kamu, masih lagi ada perhubungan positif dengan kamu. Yang paling senang ialah ahli keluarga dan sahabat-sahabat yang karib, yang rapat. Ya, jangan bila putus pergi kunci diri dalam bilik dan nangis seorang diri berbulan-bulan. Masa inilah yang kamu paling perlukan sokongan keluarga dan sokongan kawan-kawan yang karib. Nangis bersama dengan mereka. Luahkan perasaan kamu bersama dengan mereka. That is very healthy. Jangan buat seorang diri. Ya. Jadi ini ialah kira langkah-langkah pertama untuk berapa minggu yang pertama lah. Buat ini dan saya rasa at least after 2-3 months peluang untuk sembuh agak tinggi. Yes. Okay. 5 points. Leading a little bit question daripada sana. Then Boleh. Go ahead. Kita tadi dalam 6 bulan ataupun 2 years, then we can better supaya sting tidak menusuk kita lagi. Yeah, correct. Saya sudah putus. When is the right time for me to make another relationship? When? How can I know that I'm ready? Oh, you're never ready. First, you are never ready. Kedua, soalan saya, why do you want to be in a relationship? Kenapa mau cari kekasih baru? Dan yang saya rasa bagus di sini ialah tanya diri, kenapa saya cari kekasih yang lama dulu? Kenapa X yang sebelum ini kan? Kenapa saya cari dia? Mungkin sebab kamu cari pun susah, salah. Dan pastikan sebab yang sama tak dipakai untuk kekasih seterusnya. Jadi sama ada first time cari kekasih atau ini kali ke-10 selepas break cari kekasih, yang lebih penting ialah kenapa kamu cari kekasih. Dan seperti saya katakan pada permulaan recording ini kan, fenomena putus cinta ialah kerana orang cari kekasih bagi sebab-sebab yang salah. So if your sebab cari kekasih salah, saya boleh jadi nabi sekarang dan bernubuat, kamu akan putus. Kerana sebab memulakannya salah, macam mana dia boleh berterusan sampai berjaya? So get your sebab right first. Dan untuk selamatkan masa, saya beri sebabnya sekarang. Ya, sebab Alkitabiah. Ya.
Sebab Alkitabiah ialah kamu mau menjadi hamba orang itu. Hmm. Hmm. Kamu yakin orang itu sangat hebat, tapi boleh menjadi lebih hebat. Jadi kamu sanggup dan sedia dan rela mengorbankan diri untuk mengabdikan diri kepada orang itu, melakukan apa saja untuk orang itu supaya dia menjadi manusia yang terhebat, terbaik, memenuhi panggilan Allah dalam hidup dia. Wow. So dalam Alkitab, memilih kekasih bukan memilih orang untuk memenuhi keperluan kamu. Tapi memilih kekasih ialah memilih orang untuk kamu kasihi, untuk kamu sumbangkan, untuk kamu berkati. Tapi banyak kali saya dapati orang pilih kekasih. Bila saya kata, kenapa kamu pilih kekasih? Saya kesunyian. Jadi dia pilih orang untuk isi sunyi dia. Kenapa kamu pilih kekasih? Saya tak pandai masak. Kalau tak pandai masak, cari tukang masak. Jangan cari istri atau suami. See? Banyak orang cari kekasih untuk memenuhi diri dia, keperluan dia. Konsep kasih dalam Alkitab ialah memberi. Ya, Yesus mengasihi, atau Yohanes 3:16, kerana begitu besar kasih Allah sehingga apa? Dia memberi Yesus. Mengapa? Supaya kita dapat untung. So, bila kamu cari kekasih ialah kamu memilih seorang supaya kamu boleh memberi semua yang kamu ada supaya orang itu untung. So, are you ready to do that? Kalau not ready to do that, not ready to cari kekasih. Yes, next time, this is interview yang pertama. Next time mungkin kita akan see how we want to find dan sebagainya, which is very interesting. Okay, kalau mau buat interview, saya happy bila-bila masa, selagi saya hidup. Ya. So dalam setiap poin yang sudah di-share oleh Pastor, saya akan letak dalam komen dan sebagainya. You can read again dan you can. Okay, terima kasih. Untuk close our interview today, how people sudah dibincangkan tadi, but how people can contact Pastor to ask question or how they want to know more. Okay, yang saya paling senang ialah melalui Instagram. Cinta Bijak 101, di mana kamu boleh DM saya di sana. Kalau selepas DM dan saya berbincang di sana, saya dapati situasi orang itu serius atau perlu lebih perhatian, saya akan beri nombor telefon saya, dia boleh WhatsApp saya atau telefon saya. So maybe mula dengan DM di Insta dulu. Facebook page pun ada juga kan? Facebook ada, tapi saya dapati sangat susah lah mau komunikasi di Facebook. Facebook hanya untuk letak maklumat, atau kalau dia berani bercakap dengan saya di komen di bawah, satu dunia boleh tengok lah. Kan? Yes. Jangan message di FB, susah. Okay. So I can share Facebook, Instagram link di bawah ini. Introduction. Last question, betul-betul last question. For you, what is, apa itu legacy? Apa maksud legacy? For you. Bagi saya. Okay, bagi saya legacy ialah apa-apa yang selepas kamu mati, orang itu akan berkata, ini ialah hasil Pastor Peter. Ini ialah akibat perbuatan Pastor Peter. Ini ialah kerana Pastor Peter. Apa yang saya tinggalkan, belang yang saya tinggalkan jika saya harimau bila saya meninggal nanti. Itu legasi saya. Wow. Yes. Terima kasih Pastor Peter di Run. Kerana Run. Terima kasih Peter di Run. Ya, okay. Untuk bertemu dengan kita. I want to give thanks to you. Terima kasih banyak-banyak meluangkan masa untuk legacy.tv dan kita berjumpa lagi dalam legacy.tv interview, dan kita akan banyak lagi interview people yang can give us encouragement dan sebagainya. Seperti apa yang kita dengar daripada Pastor Peter, dia banyak menggunakan teknologi
that is how teaching a teacher is. And saya melihat dia sebagai not just about advice pasal about relationship, but he also do like public speaking dan juga and in business thinking about all this. And mungkin kita boleh buat lagi banyak episode yang lain. And if you guys want to discuss lagi, you want to know about certain topic, you can just go to comment, dan daripada sana I can kita usulkan lagi apa yang kita boleh perhatikan. So thank you everyone, dan terima kasih Pastor Peter Divan kerana Thank you. Tuhan berkati kamu juga. goodbye. Shalom everyone.